Kali ini kita akan membahas Gerinda Dolis BA370. Apa saja kelebihan Gerinda ini? Simak dan tonton sampai habis konten kita ini. Dengan harga yang di atas 200-an, Gerinda ini diberikan garansi selama 2 tahun, di mana 6 bulannya gratis suku cadang. Kita bisa lihat spesifikasi Gerinda ini sebagai berikut. Dengan input power 720 watt dan speed 12.000 rpm. Untuk service center mesin Gerinda Dolis ini kita tidak usah khawatir karena tersedia di 12 kota besar di Indonesia. Setelah kotak dibuka, kita bisa lihat kartu garansi ada dalam kotak ini. Garansi diberikan selama 2 tahun. 6 bulannya adalah suku cadang gratis untuk segala kerusakan. Dan di sini ada alamat service center yang ada di Indonesia sebanyak 12 di kota besar di Indonesia. Buku petunjuk dari Gerinda ini ada di dalam kotak, tapi sayangnya masih dalam berbahasa Inggris. Kita diberikan satu buah kunci untuk membuka baut mata Gerinda. Selanjutnya ada plat pelindung mata Gerinda untuk safety dalam pekerjaan kita. Dan 2 buah baut penjepit mata Gerinda. Kelebihan berikutnya adalah bentuk dari bodi Gerinda Dolis ini ramping dan nyaman apabila digunakan. Kita coba pasangkan baut penjepit mata Gerinda pada mesin ini. Untuk armatur Gerinda Dolis BA370 ini mempunyai gulungan full tembaga. Inilah keunggulan Gerinda Dolis BA370 ini dibandingkan Gerinda lain yang sekelas dengannya. Plat pelindung mata Gerinda telah siap kita pasangkan, dan kita coba menggenggam mesin Gerinda ini apakah nyaman ataukah tidak. Bodinya sangat ramping dan sangat elegan apabila kita lihat dari dekat. Kita akan coba menggenggam Gerinda ini, dan ternyata setelah digenggam memang terasa nyaman dan enak digunakan. Untuk switch on off terletak di belakang mesin Gerinda ini. Dengan posisinya yang di bagian ini terasa mudah apabila Gerinda ingin dimatikan dalam posisi sedang digunakan. Dan kita lihat di sini penutup debu melindungi mesin ini dari debu yang dihasilkan saat bekerja. Sebagaimana kita ketahui, debu yang masuk ke dalam mesin dapat menyebabkan kerusakan pada armatur mesin akibat debu yang bertumpuk di dalamnya. Bagaimana dengan suara mesin? Dengan dayanya yang besar, ternyata menghasilkan suara mesin yang halus. Bagaimana dengan switch on off mesin Gerinda ini? Penggantian switch on off Gerinda ini sangatlah gampang.
dan mudah dilakukan. Hanya dengan membuka satu buah baut ini, kita bisa melakukan penggantian switch on off apabila telah rusak. Switch on off ini pun tidak susah untuk ditemui di pasaran. Bagaimana dengan carbon brush mesin gerinda Dolis ini? Carbon brush jenis ini pun tidak susah ditemui di pasaran karena mempunyai kemiripan dengan carbon brush gerinda yang bermerek. Carbon brush ini mempunyai keamanan yang tinggi karena jika carbon brush ini telah habis, tidak akan merusak angker. Berbeda dengan carbon brush yang model per yang dapat merusak angker apabila telah habis digunakan. Untuk penggantian carbon brush ini pun tidaklah susah. Di sini kami memberikan contoh bagaimana cara penggantian carbon brush ini yang ternyata mudah dilakukan. Itulah kelebihan-kelebihan gerinda Dolis yang kami sampaikan untuk kita semua. Selanjutnya kita akan lihat aplikasi pemakaiannya sebagai berikut.